wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 24, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Gachagua kũtũngĩthya President Ruto, aiweta Ruto nĩwĩsĩ mayĩsa ũlikana, ĩtina wake kũweta no athũkũme na atongoi ma ũlei ateo Gachagua. As officers of a disciplined service, your authority must never become an instrument of partisan politics. This responsibility becomes even more important as our country approaches the next general election. Mũnini wa President Kithure Kindiki kwenda maovisaa ma mayela maikaekee ngalĩko ĩmwe ya kĩũteti. Title deed ino siũtw'ĩka kana nĩsikũetwe syaĩlwa andũ kwa wingĩ. Title isu niikunĩkĩlwe nesa. Andũ maitũ ma Land Commission kwamina ũsavĩwa maendaa ground mamanya ũndũ kũilyĩ. Nĩkwĩthĩwa ai ground ĩthi kwĩthĩa kana kwĩna makwani maingĩ vyũ, andũ mamenanie na ituu syeethĩiwe ku mbingĩ vyũ. Atongoi ma Kenya Kwanza kaũntĩnĩ ya Kitui kwendeka kũnengane mavalũa ma itheka kwĩ ala maĩlĩte. Kifo yao, mandugu zangu wote, ni kubeba pombe. Tunauliza serikali itusaidie, hii pombe ipotezwe, ndio vijana wetu wasiendelee kupotea. Na mũsyĩ ũmwe mũkuru kwa Reuben kũmeta andũ atatũ ma mũsyĩ ũmwe, elĩ makwata mbanga na ũmwe kũtelema eĩw'a maũvoo ma asu kũtiwa nĩ thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye masyĩtwa makwa, nĩtawa Betty wa Mwania. Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, President Ruto easya no athũkũme na atongoi ala angĩ ma ũlei ateo Gachagua. Vala nake Gachagua ũkũweta kana ndetĩkĩla kũthũkũma na Ruto. We nũkwona ve amwe ma atongoi ma ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na Ruto twelekele ũsakũani mũnene wa 2027? Wĩtũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yee vamwe na ũelesyo waku mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũtũtavĩtye kana nũkwona ve atongoi amwe ma ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũthũkũmana na serikali. Na President Ruto kũweta kana no athũkũme na atongoi ma ũlei ateo Gachagua, nake Gachagua eweta kana ndetĩkĩla kũthũkũma na Ruto. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa President Ruto kũweta kana no athũkũme na atongoi onthe ma ũlei ateo mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua. Yu Gachagua nĩwasũngĩa ũneeni ũsu vala aineenea kũũya wa Mũnyoro kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Isiolo na Marsabit. Gachagua wamatavya atongoi angĩ ma ngalĩko ya ũlei kethĩwa maketĩkĩla kũthũkũmana na Mũsumbĩ William Ruto, vai ene nthĩ makamekĩĩa kana kũmatĩĩa. Osea Kĩmanzi no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Aineenea kũũya wa Mũnyoro kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Isiolo na Marsabit, Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩsĩ nesa kana maithũkũma yĩngĩ ĩmwe. Aiweta kana nĩwe mũtongoi wa kwĩkwatw'a yu, ĩtina wa mũsumbĩ kwasya kana no athũkũme na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, ateo mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha. Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo, umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na yeye ni Riggy G. Kwa hivyo wale watu wa Kenya wote hawataki Kasongo. Mtu ya kutegemea sasa imejulikana ni Riggy G mwenyewe. O wĩ o vo, Gachagua aiweta kana ũneeni ũsu wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwonanĩtye kana nĩwe ũtetĩkĩla maũndũ ma silikalĩ, na nĩwe wanĩwe kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta kana ethĩwa anyanyae ngwatanĩonĩ ĩĩ makalika silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, vai mwene nzĩ o na ũmwe ũkamaatĩĩa vo. Kama unataka kufanya na hao wenzangu kwa upinzani, endelea. Nyinyi mkitaka kufanya na Kasongo, well and good. Mimi sina shida. Amesema anaweza fanya kazi na nyinyi yote isipokuwa mimi. Kwa hivyo sasa, hata Wakenya wakiangalia ni nani anatakiwa kupeperusha hii bendera, tayari imejulikana. Ile mtu ambaye hawezi kubali mambo ya Kasongo, hawezi hongwa na yeye, hawezi tishwa na yeye. Lakini hao wenzangu wanasema ati anaweza fanya kazi na nyinyi. I want to advise you. Wewe ukishawishiwa na Kasongo, uchukue pesa yake, ama akuongeleshe, akutishe uende kwake, utaenda peke yako. Hakuna mwananchi atakufuata. Kavindanĩ kau, Gachagua aimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa mathĩna ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũsesei, aiweta kana nĩwe wosete ilovia syonthe ila vaniwe kũtetheesya ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wa ũsesei. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui, wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service, 10 billion, amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano, ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Ĩtina wa atongoi kuma Kitui na ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtangaasa kũnyaĩĩkya makili ma mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ, yu ovisi wa kũtetea aki sya mwene nthĩ Kitui nĩwenda atongoi asu kwĩkĩĩthya kana nĩmanengane mavalũa asu kwĩ ene nthĩ ala maĩlĩte kumana na makoani maingĩ ma ũvenani wa itheka kũkũsĩĩwa mũno kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩvindanĩ atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza vaa Kitui matangaasĩte kũnyaĩĩkya makili ma mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, yu ovisi wa kũtetea aki sya ene nthĩ Kitui nĩwenda mavalũa asu menyaĩĩkye ũkunĩkĩli kũkonya ala meũnengwa wĩkwe kumana na ũvenani wa itheka ũla ũkũsĩĩtwe vaa Kitui. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana title isu niikunĩkĩlwe nesa. Oyu kũya ground, andũ maitũ ma Land Commission kwamina ũsavĩwa maendaa ground mamanya ũndũ kũilyĩ. Nĩkwĩthĩwa ai ground ĩthi kwĩthĩa kana kwĩna makoani maingĩ vyũ, andũ mamenanie na ituu syeethĩiwe ku mbingĩ vyũ. Nũndũ mĩũnda mbingĩ kũnenganwa ĩnenganwe kwa nzĩa ĩte yaw'o ya ũlũsani. Na title deed yu wanengwa title. Na title ũsu wanengetwe mwene kĩtheka. Kĩtheka kyu ve ũla mwene ũtũaa vo kuma tene na tene na myaka mbee wa 80. Na mũndũ ũsu aũmae maũmae mathikiwe vu na ovutuo, ũkw'a mũndũ ũsu nĩwavetwa kĩtheka kyu. Na ndanesa ũsavĩwa na kana akĩwa nĩwanengwa kĩkoani nĩasinda. Na title ĩkyũka ya mũndũ ũngĩ. Kwoou title isu nĩ wĩthĩa wĩ ũseo, ikyamba ũkyũngũswa nesa. Isaac Mutinda wa kũtetea haki sya ene nthĩ aiweta kana kumana na livoti ĩla ĩvikĩte ovisinĩ wake, ve andũ mavenetwe itheka syoo kya vinya kumana na ũkwati woo mũnini, na vai mũndũ waĩle kũnengwa kĩtheka kya mũndũ kya vinya nĩ silikalĩ ĩtaatĩĩte ũw'o. Na title itanengane wĩthĩa kwĩ ũseo, ũkĩthĩa ndũ itha no syasomwa, na ethĩwa vena malalamiko makyamba kwĩthukĩĩsw'a. Nĩkwĩthĩwa ĩla ũnengane title ĩte vena malalamiko, andũ asu mayũkwati ituu, mayũkwati imena, na ũkĩthĩa mekwĩw'ana ona vanini. Nũndũ ithyĩ taiwe nithyĩ twasinda, na title yanengwa ũno. No ũseo silikalĩ ĩkaseũvya commission ĩngĩ ya kũchunguza nesa, ona ĩ title itanamba ũnengwa, kana title isu inenganwe ũndũ kwaĩlĩte, kana very nĩ genuine kwa mũndũ ũla ũkũnengwa. Nũndũ kwondũ ũlũsani, syĩndũ nĩsyalyũkile vyũ. Ũkĩthĩa title ya vala wĩkalaa nĩkũka ya mũndũ ũngĩ. Na twĩna cases sya mũthemba ũsu ovisinĩ. Na ũkĩthĩa taatĩa mũndũ vaa ũtũaa na atwĩvya twĩa, ithyĩ ona ĩkoani ya minister tyaasila, teekie kwĩa nĩtũsilaa na tanangwa tĩtyaarĩshwa. Na tila tesa kwĩthĩa yasilwe mwaka ũngĩ, na yapo, na ndĩti sya mbaka tyaĩtwa wesa kwĩthĩa ona ndyamba kũthi kotinĩ. Ngĩkwata mathangũ kana ngĩkwata ũsũngĩo. Ũndũ ũsu wathelile. Na nĩ late ndyamba kũ apply kotinĩ. Mũvĩa wa itheka wendeka wĩtũmĩthye mavalũa asu kũĩkĩĩthya ala meũkwata mavalũa asu nĩmo maĩlĩte kĩ-aki, na mavalũa asu maikanengwe kwĩ andũ mavenanĩte itheka kya vinya, nũndũ kĩĩ nĩ kũete mũisyo mĩsyĩnĩ. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana nĩmachunguse makwani asu nesa. Na ethĩwa kwenda kwelewa nĩona atwae kwa mũnene wake kana etwa kwa county commissioner, kwa deputy county commissioner. Kũte kwĩka kĩndũ, wĩthĩa nĩweka kĩndũ lakini waya mbesa nũingĩanĩsya andũ. Na yatw'ĩke kwani ĩthũku. Kĩveti kĩnavũiwe makovi, kĩnavalũkw'a nũndũ wa kĩtheka kya ĩthe mũsyai. Na kyavũa makovi kyavalũkw'a wĩthĩa chivu ũmwe nĩwasaiti na andũ asu mavũa kĩveti kĩu. Na kĩĩ na kĩndũ. Ĩkwani ĩnakinyanganw'e nesa ndĩ na ĩthũru. Na wethĩa kĩveti kyu kĩtetea vala ĩthe ũthikĩtwe. Nake mũndũ ũngĩ asya nĩwatewe, na atewe nĩ mũndũ ũngĩ ndatewa nĩ ĩthe, na ndena mathangũ ma ĩthe. Kwoou makwata asu nĩmaĩle ũchunguswa nesa. Ũkĩthĩa nĩ machivu nĩmatetheesya andũ aa mate na mbesa, na ũkĩthĩa nĩmatetheesya andũ aa movenwa. Na nũndũ no mesĩ mũndũ ũũ, nũmesĩ andũ nesa, nĩmaĩle kũng'ama sila wa katĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi ma maembe kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmendeka kwĩthĩwa maiyandĩkĩthya na ikundi sya kũthoosya maembe moo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ya maembe. Wĩtano ũũ waumwa nĩ mũtaalamu maũndũnĩ makonetye ũĩmi wa maembe kuma kĩsionĩ kya Kaumoni Mwandu Prisca Nzula, ũla ũkũweta kana ve na vata wa mũĩmi wa maembe kwosa na ũito ĩseso yĩĩ ya kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũunĩka na maũsyao ma ngetha yake. Jacob Kyalo na maũvoo. You have made a milestone ahead. Mwandu Prisca Nzula aineena na Mũtongoi TV eweta kana ve na vata wa silikalĩ kwosa na ũito na kũmanthĩa aĩmi ma maembe o ũndũ ũmwe na matunda angĩ masoko kwĩ tene, vandũ va kweteela ĩvindanĩ ya mũthya na mũĩmi aivikĩa kũkwata wasyo. I've realized if we could sell our 230,000 metric tons of mangoes, we will be bringing annually to Kaiti about 50 million Kenya shillings, and that's a lot of money if you compare with what we are getting from the national government, which is about 10 billion. We are way, way far ahead with our wealth in Kaiti. It's only that it has not been unlocked. O na wĩ o vo, aĩmi nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Kaumoni meweta kana mathĩna ma maembe no maendee, vala mavikĩa kũkũlya silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi, ũvikĩo mamanthĩa masoko ma matunda moo mbee wa kwĩvũĩlwa nĩ mathĩna ta ala mavikĩe kwĩsĩla kwĩ mwakanĩ mũvĩtu na kũtuma maembe moo mavikĩa kwanangĩka. Njia ya kwanza ni kutafuta, serikali itafute cold rooms mingi. Juu maembe ikikuwa wanunuzi wakikosa ama hizo brokers wakikosa, kuna mahali tunaweza zihifadhi, ikuwe tunaweza ziuza baadaye. Na zile zingine ni hizo mashine za kudry. Ziwekwe karibu kila ward, ikuwe tuna machine na cold rooms. Kwĩ mwakanĩ mũvĩtu aĩmi ma maembe, na mũno vaa kauntinĩ ya Makueni, makwatie ngalama nene na kũtuma aĩmi aingĩ mavikĩa kũtilanga mĩtĩ yoo ya maembe na kwambĩĩa ũĩmi ũngĩ wa matunda, na mũno ala matonya kũmaetee vaita. Mambo ya dawa ni expensive kuliko venye twapika dawa yetu kwa maembe. Tukikuja kuuza maembe ni kama tunaenda nil. Hakuna faida kwa maana dawa iko juu, fertilizer iko juu, kila kitu iko juu. Hii ndio ofisi yetu ya matunda. Pesa yetu tunaweza pata hapo, lakini sasa kama hamtujalii kama serikali, sasa tutakuwa na shida nyingi. Yu makundi me kĩvathũkany'o menda aĩmi, na mũno mũno ama maembe kũka vamwe na kũseũvya ikundi sya kũmatetheesya ũĩminĩ woo, o ũndũ ũmwe na kũmamanthĩa masoko kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmaunĩka na ngetha yoo. We cannot do it alone. We have to partner with the county government as well as the national government so that we can together work as a team to realize the wealth in Makueni, because I think Makueni is one of the richest county. It's only that the wealth has not been unlocked. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. President Ruto easya no athũkũme na atongoi ala angĩ onthe ma ngalĩko ya ũlei ateo Gachagua, vala nake Gachagua ũkũweta kana ndetĩkĩla kũthũkũmana na Ruto. Nũkwona ve amwe ma atongoi ma ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na Ruto twelekele ũsakũanĩ mũnene wa 2027. Tũendee kwosa maũtũmani maku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ongelanga lato wa ndĩthya yaku kwĩsĩla kũtũmĩa lĩu wa kambuni wa Lucky Feeds. Twĩ na malĩu mĩthemba kĩvathũkany'o ma ngũkũ, kuma tũswii, ngũkũ sya kienyeji, grower, na ngũkũ sya matumbĩ. Kienyeji mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya kĩkamba, ũla ũtetheeasya ngũkũ syaku kwongelanga kĩlo na kwongela ũsyao wa matumbĩ. Chick and duck mash nĩ lĩu wa tũswii twa kuma mũthenya ũmwe kũvika syumwa 8. Lĩu ũũ ũtetheeasya tũswii twaku kwĩana mĩtũkĩ na tũte na mawonzu. Grower mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya mwela sya kuma syumwa 8 kũvika syumwa 18, na lĩu ũũ ũtetheeasya ngũkũ syaku kwĩana syĩ na ũito ũla waĩle. Layer mash nĩ lĩu wa ngũkũ ila syĩ vakuvĩ kũlekya, na ũtetheeasya ngũkũ syaku kũlekya matumbĩ maseo, matheu, na matekwatũkanga. Vaa Lucky Feeds twĩ na lĩu wa ng'ombe sya ĩia, lĩu wa tũsaũ kũtũtetheesya kwĩana mĩtũkĩ, na twĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ. Twĩ na lĩu wa ngũlũe sya mũika w'onthe. Sow and weaner nĩ lĩu wa ngũlũe ila ngito, ila syĩ kwongya, vamwe na tũswii tũla tũkwambĩĩa kũya. Pig grower nĩ lĩu wa ngũlũe ila syĩ na syumwa 8 kũvika syumwa 17 kũitetheesya kwĩana. Pig finisher nĩ lĩu wa ngũlũe ila ivikĩĩte vandũ va kũtwawa soko na syĩ na kĩlo 60 kwambata, kũtetheesya kwĩkĩa nyama nzeo na kwongelanga ũito. Malĩu ma kambuni wa Lucky Feeds nĩ mĩthemba kĩvathũkany'o ta mash, pellets, crumbs, nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwaola ngalama ya ndĩthya na wanangĩko kavindanĩ kala ũkete kũĩthya. Neena na kambani wa Lucky Feeds kwĩsĩla 0726110861, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@luckyfeeds.com. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Tiva headquarter ya Ũkamba, Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekate Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Zombe kwa Maku Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 25 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, kũng'ethanĩsya na Oxy Petrol Station. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matuu stage ya kũthi Ilovi, kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 27 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 28 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mutha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma kĩsakinĩ kya Mukuru kwa Reuben kũya kaũndĩnĩ ya Ilovi nĩwaendee na kũmeta ĩtina wa andũ atatũ ma mũsyĩ ũsu kũtiwa nĩ thayũ. Ikw'ũ syoo ikonetw'e na mbanga kavindanĩ kala mekuĩte nzovi mbatane ya Chang'aa. Aũme elĩ ma mũsyĩ ũũ maneekonisye na mbanga mĩthenya, kana mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ wa Industrial Area, vala nake inyia woo ũnavalũkile na atiwa nĩ thayũ ĩla ũnakwatie maũvoo ma mwana wake kana nũkwatie mbanga. Andũ ma mũsyĩ ũyũ mekũlya silikalĩ kũtwaĩĩsya mũsako kwa w'onthe ũla ũendee na kũua na kũthoosya nzovi ĩno, ĩla ĩtumĩte amũika aingĩ mathi ĩkonia na ũthoosyanĩ wayo kĩsionĩ kĩu. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. Andũ ma famĩlĩ ĩmwe kuma Mukuru kwa Rubeni, kaũntinĩ ya Ilovi, nĩmaendee na kũmeta ĩtina wa aũme elĩ na ala nĩmasyaanĩw'e na nyinya woo kũtiwa nĩ thayũ. Ikw'ũ ila siũkonanw'a na ũkui na ũthoosya wa nzovi ya Chang'aa. Aũme aa na ala mathũkũmaa ta atwai ma tũmota manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kwĩkonia mbanganĩ ilĩ mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Industrial Area, nake inyia woo atiwa nĩ thayũ yĩla wakwatie ũvoo wa mwana wake ũmwe nĩwakwata mbanga na vala wavalũkile na akw'a vau kwa vau. Na vile alikuwa anapeleka pombe, kibahati mbaya tena hiyo pombe ikamchukua, wakapata accident juu ya pombe. Alafu next tena, ilikuwa jana by saa 3 ya asubuhi, na the same bratangu the same alipata accident na alikuwa na pombe. Hiyo pombe ilikuwa mingi sana, na bado mahali bratangu alipatia accident hiyo mdogo, na huyo the same alipatia accident hapo hapo. Yeah. Mamangu of course alisikia mtoto, hiyo bratangu vile alipata accident, alisikia akastuka, akafanya akakufa. Kifo yao mandugu zangu wote ni kubeba pombe. Na yule bratangu alikufa anaitwa Peter, alikufa juu ya pombe, alikuwa amebeba. Na huyu the same alikuwa amebeba pombe lita 120. Juu wakati Peter alikufa, mamake naye alistuka akaaga, na tukazika watu wawili tarehe 20 mwezi ule, na huu mwezi tarehe 21 nao ndio Edu alikufa. Aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana nzovi ĩno yĩthĩĩtwe ĩituwa kwa wingĩ na kũthoew'a ene nthĩ na mũno amũika kaũntinĩ ya Ilovi, na vala mathingĩlĩla kana aseũvya ma nzovi ĩno methĩĩtwe maithoosya ilovia mbingĩ, ĩndĩ kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Mambo ya chang'aa, sasa wao wameona hiyo ndio mahali wanapata riziki. Lakini unajua saa zingine wakati wanakimbiza, wanatoroka maaskari. So that's why unaona wanaanguka, wanakufa. Na mwenye amewaandika, yeye ametajirika. Yeye hashughuliki. Mkikufa, yeye anaendelea na maisha. Hii kitu iangaliwe, hata mwenye anawaandika hii kazi ajue hii generation ataimaliza. Watoto wenye wamebaki yatima hapa, hakuna mwenye atawashughulikia wasome. Mwenye anawatuma ni mama fulani. Huyo mama anaitwa Jane. Sasa sijui maaskari wa posti hakuna kitu wanasaidia. Of course, wanakula haki, yaani tuseme wanapendanga haki sana. Sasa kama nchi ya Kenya, hiyo ndio tunaelekea, watu wetu wakikufa wakiisha. Famĩlĩ ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũseũvya wa nzovi ĩno, na ĩla meũweta ta ĩtumĩte amũika aingĩ masya mathayũ moo. Kiini ya hii mambo ya pikipiki kuua watu at the same spot, watu wawili of the same mother, of the same family, ni shida gani? Tunauliza serikali itusaidie, at least tupate, hii pombe ipotezwe, ndio vijana wetu wasiendelee kupotea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũtalatala wa kĩsomo wa CBE na kwĩkĩĩthya nĩmathũkũma me mwamba kwĩkĩĩthya kana nĩwatwaiwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Wĩtano ũũ waumw'a kavindanĩ ka kũvingũwa kwa kĩmanyĩsyo kya GLOPA ngalĩkonĩ sya Nyali kũya kaũntinĩ ya Mombasa, vala makathĩĩa vanene masomo ma CBE maiweta kana mavanĩĩte kũmavĩvĩthya amanyĩw'a masomonĩ meũkonĩa ũtũĩka wa maũndũ me kĩvathũkany'o na ũla ũtonya ũmatethya kũendeesya masomo moo ma imanyĩsyo nene. Angelina Mose na ĩlivoti. Ianda maũndũnĩ ma kĩsomo nĩmakũlw'a kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũtalatala wa kĩsomo wa CBE na kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma me mwamba kũĩkĩĩthya nĩwatwaiwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. What we have to do is to see where there are weaknesses and strengthen, and if you heard properly, there are pathways. Kuna njia ambazo zinachukuliwa, mkondo ambao unachukuliwa. Kama mtu akiwa ako anafanya engineering, kule kwa competence based, kuna mambo ambayo masomo anayotoka ya kupeleka engineering. Kwa hivyo foundation yake iko hapa, na hawa wanaelewa habari ya ile CBET inatoka wapi. Wĩtano ũũ waumw'a kavindanĩ ka kũvingũa kwa kĩmanyĩsyo kya Globe Path ngalĩko sya Nyali, vala ene ianda makathĩa vanene masomo ma CBE mawete kana nĩmavanĩte kũmavĩvĩthya amanyĩw'a masomonĩ meũkonye ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o na ũla ũtonya ũmatethya kũendeesya masomo moo imanyĩsyonĩ nene vaa nthĩ ya Kenya o vamwe na nthĩ sya nza. Kwa hivyo wanaweza kukarabati yule mwanafunzi au kutengeneza yule mwanafunzi, kumwingiza kwenye mkondo wa kuingia kwa masomo ya kule Ulaya. Hata kama masomo yale yako tofauti, hapa watakuwa na ule msingi wa kuendeleza ile elimu ya kule. Kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyawetwa kwĩthĩwa kĩmolea asyai ngalama ya masomo kwĩ syana syoo na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũtetheka na kũkwatanw'a na imanyĩsyo nene sya nthĩ sya nza. So, Globe Path International College is an alternative to A levels. It allows students to do two semesters before they proceed to study abroad. So at Globe Path International College, we are there to support students and parents achieve their academic dreams. There is a smoother transition by coming here for those who are not willing to continue with education here and want to take education to the next level in countries other than Kenya. This place also provides that transition, the ability to transition. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakũlya maovisaa ma mayela maikekonanie na maũndũ ma kĩũteti, aiweta kana mũũngamo ũũ wĩthĩwa wĩ wa vata mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũanĩ mũnene. Aimenda maikethukĩĩsye asinani ma kĩũteti, aimenda kũmatĩĩa kana kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya na kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu. O ĩngĩ nĩwenda mũvea ũũ nthĩnĩ wa mayela ũte na kũsiĩĩa avungwa wĩthĩwe wĩkwata mbau na kũthingĩlĩla aki nĩ kana kwĩkĩĩthya avungwa nĩmaumĩla wandanĩ me aalyũku. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ. Aineena na maovisa ma mayela nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya asũvĩi ma mayela kũya Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmina masomo kwa maovisa ma mayela, o ũndũ ũmwe na kũnengane kwa itanda 150 nthĩnĩ wa sivitalĩ wa mayela wa Wanini Kireri, Kindiki nĩwamenda maovisa aa maikekonanie na ngalĩko o na yĩva ya kĩũteti, aiweta mayaĩle kwĩthukĩĩsya ateti, ĩndĩ wĩwi woo ta waĩle kwĩthĩwa wĩ kwĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. As officers of a disciplined service, your authority must never become an instrument of partisan politics. This responsibility becomes even more important as our country approaches the next general election. Your loyalty does not belong to any candidate, party, or political interest. Your loyalty belongs to the Constitution, the Republic, and the people of Kenya. Political competition must never become a contest against peace. Our security institutions must protect the constitutional space within which Kenyans exercise their democratic rights while remaining firmly above partisan politics. Ĩngĩ Kindiki nĩwaweta maovisa aa nĩ wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya aki nĩyaatĩĩwa, aimenda kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya avungwa kũalyũka nĩ kana ĩvindanĩ ya kũmina kyovo kyoo maumĩle wandanĩ me aalyũku. The Kenya Prison Service is not an institution at the margins of our national security architecture. It stands at its center. You do not merely keep offenders in custody. You safeguard the public, support the administration of justice, and prepare those committed to your care to return to society able to live within the law rather than against it. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala waweta Kenya ya ũnĩ ta ĩkwenda mĩvĩa yĩna ũtũĩka, aiweta mũvĩa wa mayela nĩ wa vata, na ta ũkwĩthĩwa ũkĩkwatw'a o na ĩtina wa mwolooto wa mwaka wa 2030 nthĩnĩ wa mĩsingi yaw'o. Vision 2030 is approaching its horizon, and Kenya must now confront a larger question, which is, what kind of country will be built beyond 2030, and what kind of nation will we hand over to the next generation? Whatever answer we give, the Kenya of the future will require institutions that are professional, technologically capable, incorruptible, humane, trusted by the public. It will require institutions strong enough to protect the republic, disciplined enough to obey the constitution, and confident enough to exercise authority with restraint. The Kenya Prison Service has a firm place in that future, not at its margins, but among its foundations. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala nake minista wa ũsesei Kipchumba Murkomen waweta mayela ti vandũ va kũsilĩla andũ, ĩndĩ ta vandũ va kũlũnga ala mavĩtya. The importance of having a working correctional service that is not a place for punishing offenders, but actually correcting them and making sure that as they get out there, there is no higher cases of recidivism because of the programs that we have here. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Titus Makau. Ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩmendekaa kwĩyumĩlasya ĩla kwĩ na iliniki sya mana isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũkwata kũmanya ũima wa mĩĩ yoo vamwe na kũkwata ũiiti. Nĩ nthĩnĩ wa kĩliniki kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Masinga, ene nthĩ maikwata ĩvuso ya kũkunĩkĩlwa thĩna wa metho kwĩsĩla sivitalĩ ũmwe wa kĩmbene sokonĩ ũsu. Ala matetheka na ũiiti mayĩelesya vata wa ũiiti ũũ isionĩ sya ndũanĩ. Ũiiti wa ũmũnthĩ ũũ nona wĩ mũseo vyũ, na ũiiti nĩnona andũ aingĩ matetheka mũno vyũ. Yaani mũndũ eũka kĩlinikinĩ kĩĩ, ona akwetwa kw'oko ĩndĩ ayuma vo, nũkũvikĩa ona kwĩka ata, ona kwĩtembesya e weka. Mũndũ w'onthe ũkwĩw'a ũiiti ũũ kana kĩliniki kĩĩ, mwa etha ena mũwau wĩ nake ũiĩte nyũmba vandũ wawaie myaka mingĩ, aye mumĩlye amũete ũiiti nĩ wa mana, ndawa nĩ sya mana. Nĩ na ũtanu mũnene nũndũ wa kwona kĩliniki kĩĩ kyũkie kũũ kwitũ. Na kĩtũtetheesye mũno nũndũ wa amaitũ ala akũũ, ona andũ ma mũika ala mena mathĩna ma metho. Ũmũnthĩ twatetheka na ũtanu mũnene. Na tĩkũlyo kĩendee kwĩka au kĩla ĩvinda, nũndũ ithyĩ yu tũi na mĩnoo, asyai maitũ nĩmeũtetheka, na andũ maitũ ala mena thĩna maitethekea vakuvĩ. Nonete outreach ĩĩ yĩ na ũtethyo mwingĩ mũno, nĩkwĩthĩwa ti kĩla mũndũ ũtonya kwĩyĩvĩa ũiiti ũũ, na ĩla twooka tũthokaw'a nesa, tũkaĩvĩwa maũndũ, syĩndũ mbingĩ, mbaka tũkatwawa sivitalĩ mana, awau maitũ makaiitwa nesa, makonw'a wendo. Ve andũ angĩ, ona akũũ amwe mekalaa mũndũ e weka, nde na mũndũ wa ũmũĩvĩa kũiitwa metho. Kwoou nĩmaolangĩte ũvoo wa kwaa metho, kũnyeewa, sua kũu nĩ yingĩ mũno. Ona nĩ thĩna, andũ nĩmawaa ũwau wa metho nũndũ wa sua. Nĩmatethetye mũno. Sababu kubwa ya kuleta watu hapa, tulikuwa tumeungana na Lions, ni kuhakikisha watu wengi wenye wako na shida ya macho wameangaliwa, wametibiwa. Manake tumepata kwa kijiji watu wengi wanakuwa na shida ya macho na wajui, na hatutaki mtu yote akuwe kipofu kwa ugonjwa ambao inaweza tibiwa na irekebishwe. President Ruto easya no athũkũme na atongoi ala angĩ ma ngalĩko ya ũlei ateo Rigathi Gachagua, nake Gachagua eweta kana ndetĩkĩla kũthũkũmana na Ruto. We nũkwona ve amwe ma atongoi ma ũlei matonya kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na Ruto twelekele ũsakũani mũnene wa 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya Mũtongoi TV ndĩkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Ruto, vai ũmwe wĩtĩkĩlana ũthũkũmana nake nĩ Paul Nduna kuma Masinga. Ũngĩ akasya aiee, maithũkũmana me elĩ, ũsu nĩ Francis Chevo. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Philip wa Kalawanĩ. Meew'ana nĩ kũkwatana na maithũkũma nesa. Kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Titus Konzi akasya ĩĩ, nĩona ve ona atongoi ala mbonoko matongoiw'e nĩ mavu moo. Ũngĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook akasya ĩĩ, no vatonyeke anasiasa amwe ma opposition kũthũkũmana na Ruto twĩvika 2027. Anasiasa asu ma ũlei nĩ aingĩ mũno na makaemanwa mambĩĩa kwaana ivĩla. Amwe makasya nĩmanewe ivĩla nini na maikĩlanĩlya kwa Ruto. Lilikana, no permanent enemies in politics. Nĩ mwĩsũkũũe wa Kalenga kwĩsĩla mĩtandaonĩ witũ wa Facebook. Ndũkathi vaasa, tũnamanũkĩlya maũvoo maitũ, nĩtũkwendeea ũsisya maũtũmani maku. Vilingi wa Maũvoo. Kuma ndalili sya maũwau, nginya kwĩvetana na ũkombo wa maũwau. Kĩla mũndũ e at risk ya kũkwatwa nĩ ũwau wa TB. Kuma kwa mĩĩkĩĩo na kũmanya ũw'o. Ũwau ndũsomaa mavuku, lakini ideally, mũkambĩ, chances sya ũkwata, they are very high. Waĩle ũkovoyewa, lakini ũyĩthĩa no wathi sivitalĩ wanengwa ndawa ila syaĩlĩte. Wanewa kĩkombe ta kĩkĩ wewa, ĩkĩa kĩkombe kĩu kya kĩla kwakya, the dose there ndwĩsĩ ndĩ yĩana. Kĩla wa kwambĩlĩĩlya saa 2 sya wĩoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti. Karibu sana daktari. Twĩkunĩkĩlaa maũwau kĩvathũkany'o ala manyamaasya mwene nthĩ. Kĩla mũndũ nũkuĩte cancer cells, na vai mũndũ ũtakwatwa nĩ cancer. Maũwau ala mũtĩnĩka ta sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame, na mĩisyo ĩngĩ ĩla yĩendeeye kumbũka ũndũ kũkyete. Cerebral palsy nĩ kana kasyawa w'ongo woo wako ũte mũseo. Twĩkũetea ũw'o ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwa ataalamu. Kavo equals to cancer yenu. Ndũketeele ũwau ũvike nĩ kana ũmanye ĩũlũ waw'o. Ĩkala wĩ mũmanyĩthye na wĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ. Sisya kana wĩ na sukalĩ kana wĩ na pressure, na wethĩa wĩ nasyo, ũka sivitalĩ kenda wambĩĩe treatment. Ĩloele kĩlungu kya ũiiti, nũndũ kũvoa kwambĩĩaa na kũelewa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Ongelanga lato wa ndĩthya yaku kwĩsĩla kũtũmĩa lĩu wa kambuni wa Lucky Feeds. Twĩ na malĩu mĩthemba kĩvathũkany'o ma ngũkũ, kuma tũswii, ngũkũ sya kienyeji, grower, na ngũkũ sya matumbĩ. Kienyeji mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya kĩkamba, ũla ũtetheeasya ngũkũ syaku kwongelanga kĩlo na kwongela ũsyao wa matumbĩ. Chick and duck mash nĩ lĩu wa tũswii twa kuma mũthenya ũmwe kũvika syumwa 8. Lĩu ũũ ũtetheeasya tũswii twaku kwĩana mĩtũkĩ na tũte na mawonzu. Grower mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya mwela sya kuma syumwa 8 kũvika syumwa 18, na lĩu ũũ ũtetheeasya ngũkũ syaku kwĩana syĩ na ũito ũla waĩle. Layer mash nĩ lĩu wa ngũkũ ila syĩ vakuvĩ kũlekya, na ũtetheeasya ngũkũ syaku kũlekya matumbĩ maseo, matheu, na matekwatũkanga. Vaa Lucky Feeds twĩ na lĩu wa ng'ombe sya ĩia, lĩu wa tũsaũ kũtũtetheesya kwĩana mĩtũkĩ, na twĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ. Twĩ na lĩu wa ngũlũe sya mũika w'onthe. Sow and weaner nĩ lĩu wa ngũlũe ila ngito, ila syĩ kwongya, vamwe na tũswii tũla tũkwambĩĩa kũya. Pig grower nĩ lĩu wa ngũlũe ila syĩ na syumwa 8 kũvika syumwa 17 kũitetheesya kwĩana. Pig finisher nĩ lĩu wa ngũlũe ila ivikĩĩte vandũ va kũtwawa soko na syĩ na kĩlo 60 kwambata, kũtetheesya kwĩkĩa nyama nzeo na kwongelanga ũito. Malĩu ma kambuni wa Lucky Feeds nĩ mĩthemba kĩvathũkany'o ta mash, pellets, crumbs, nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwaola ngalama ya ndĩthya na wanangĩko kavindanĩ kala ũkete kũĩthya. Neena na kambani wa Lucky Feeds kwĩsĩla 0726110861, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@luckyfeeds.com. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi, na ĩvinda ĩvĩta kũzũna ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatĩnĩ o vanini. Twambĩlĩlya kauntinĩ ya Makueni, vala amũika nĩmendeka kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula na kwĩvetanga na kũtũmĩa ndawa sya ũmila nĩ kananga kwaĩlya maisha moo. Ũu nĩ kwĩanana na Isaac Wambua, ũla nĩ mũũngamĩi wa ĩkundi ya Isaac Wambua Foundation, ĩvindanĩ ya finals sya mathaũ ma ĩkundi ala maendee kĩwanzanĩ kya Railways. Mũli Mũlinge, katini o vanini kuma Makueni. Isaac Wambua, ũla nĩ mũũngamĩi wa ĩkundi ya Isaac Wambua Foundation, aineena nĩmaweta amũika aingĩ nĩmakosete syĩndũ sya vata ta ivandĩ na kadi sya kũkũna kula. Agenda nene vyũ na kĩndũ kĩla kya maana kĩũtuma twĩka mũvĩla ũũ nĩ kwĩka kĩndũ kya mbee nĩ sensitization. Nĩnĩneenete na andũ ma IEBC nĩ kenda methe mayũka o kũu kĩwanzanĩ. Twĩthĩĩte namo kuma Monday, na nĩmatũtetheeisye andũ ala ma mũika mate na ivandĩ, matũtetheesye, mate na kula, matũtetheesye makwate kula, nĩkwĩthĩa mbikia ya vau vala tũvikĩte ũkamba ũũ witũ wa Kenya, ũsumbĩ nũtwelekeile. Na the only way tũtonya kũvoya Ngai atũtetheesye kũkwata ũsumbĩ nĩtwaĩlĩte bado kwĩkĩa vitii twĩthe na numbers, nĩ kenda Stephen Kalonzo wa Musyoka ethe na vinya wa kũtw'ĩka president. Twaĩlĩte kwĩtha twĩasya Kalonzo nũkatw'ĩka president, naitũ tũi na numbers sya kũmũtetheesya atw'ĩke president. Isaac Wambua ũngĩ aiweta ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya kwongela ũtalo wa akũni ma kula ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Nĩngũkũlya mbaĩ ya Mũkamba twĩthĩe twĩ united, na nĩngũkũlya mbaĩ ya Mũkamba nũndũ ĩvinda yĩĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkĩtwelekeile, nĩngũkũlya tũneene na wasya ũmwe. Na nditavya andũ tũikaanĩke nĩ syĩndũ ii tũkwona siendee kũu Ũkamba sya andũ ma UDA matũmĩtwe nĩ Ruto kũka kũtũnenga silingi 200 na ĩyĩtwa empowerment. Tũikaanĩke nĩ syĩndũ isu. We should not lose the sight of a gazelle to a dashing squirrel. If that is a dashing squirrel, kwoou twaĩle kũfocus na kũmake sure nĩtwatetheesya Kalonzo akwata numbers nesa. Na tũyekana na andũ ma kũnengwa 200 mayũka kũu maitũnenga o 200. Andũ meya lakini meka kĩolo kalau. Tũkũne kula o vala twaĩlĩte, vala nĩ kwa alternative united government. Isaac aneena kĩĩ kavindanĩ ka mathaũ ala ĩvangĩthĩte na maetie vamwe timu syonthe sya aũme sya mũvĩla wa maũũ wodinĩ ya Makĩndũ. Awete ĩvindanĩ ya mathaũ asu ma mwei mũima nĩmatetheesye amũika kũkwata ivandĩ na kadi sya kũkũna kula na kũmathuthya kwĩtha na mĩtuo mĩseo. Nĩngũkũlya atongoi angĩ onthe, o na ala tũũsindana namo, mekĩe vitii, o namo wĩsethĩa no twatetheesya mũika. Yu o na ũmũnthĩ nĩnĩ invitĩte my opponents, andũ ala ngũsindana namo kuma Kĩndũ. Ngamea moke vaa kĩwanzanĩ twĩsye mũvĩla namo. Ndinengane mũvĩla ũmwe, o namo makatetheesya makoka o na glucose kana kĩw'ũ, tũkatetheesya mũika. Nũndũ kula syĩ next year, na andũ ma mũika makalea ũsũvĩwa nĩ ũthela ũkesethĩa o na twĩ atongoi vaingwa andũ tũtongoesya. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũtiane na Mũlei Mũlinge kuma kauntinĩ ya Makueni, na ĩndĩ ũivĩtĩkĩlya tũthandĩke kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium, vala ĩthaũ ya Super Cup katĩkatĩ wa imwana sya Tusker FC mathaũkie na imwana sya Gor Mahia nthĩnĩ wa ĩthaũ ya final sya kũmantha ngũmbaũ. Lilikana kana kĩkombe kyu kĩtũmĩkaa ta kyo kĩkombe kya curtain raiser kana kũvingũa ligi ya Kenya Premier League, na ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwambĩlĩlya matukũ 29 ma mwei ũũ. Nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩu nĩ kana Gor Mahia matandĩkiwe vate tei nĩ timu wa Tusker FC mbao 3 kwa 1. Ĩndĩ ĩtinanĩ ĩthaũ yĩu nĩwakusĩiwe nduuthĩ katĩkatĩ wa mashambiki na maovisaa ma volisi, kĩndũ kĩla kĩlasimĩthisye maovisaa ma volisi kũtũma kana kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Sami Mũteti, katini o vanini. Salimiana, salimiana. Timu wa Tusker nĩwe ngũmbaũ sya kĩkombe kya Super Cup ĩtina woo kũtamũla timu wa Gor Mahia mbao 3 kwa 1. Mbao ya Tusker ĩnekiwe netinĩ nĩ athaũki Francis Oduor, Eugene Kutwa na Ian Simiyu, vala mũthaũki wa Tusker Kutwa nake ũnevingie mbao. Ngoma ya madhambi, tumia guu lake la kushoto. Weka kule, gol! Ya maeneo ya Sudan, kombe la mashirikisho ya kabumbu. Inaletwa tena kule, gol! Sakari. Airusha katika eneo la hatari, wanajifunga hapa jamani. Wamepata moja. Pata moja. Muhimu. Yule yule tu Eugene. Letwa kule, hakuna mtu kuunganisha. Haiwahi tena. Letwa hatari! Gol! Ona ĩtina wa ũsindi ũsu nĩkũnakusiwe nduthi katĩkatĩ wa mashambiki ma Gor Mahia na maovisa ma volisi, kĩndũ kĩla kĩnalasimĩthisye maovisa asu kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi. Kĩlingisinĩ kyu, amwe ma mashambiki nĩmanomĩie mũno. Kĩko kyu nĩkyumanĩiwe nĩ president wa FKF Hussein Mohamed, vala wetie syĩko ta isu syĩnengwa mwanya kũtwaiwa. Ndiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩ Kyawa Sami Mũteti. Na ĩndĩ mashambiki ma mũvĩla wa maũ va nthĩ ya Kenya twĩketĩkĩle kũtheesya iwango sya mũvĩla witũ wa maũ kakwete nduthi nthĩnĩ wa mathaũ kĩvathũkany'o. Ĩthaũ yitũ nĩyaĩlĩte kwambatw'a, na kĩndũ kya mbee kwambatya mathaũ maitũ va nthĩ ya Kenya nĩ kũĩkĩĩthya kana twĩ na ndaĩa ĩla twavika iwanzanĩ. Kĩndũ ta kĩu nĩ kĩndũ kya ũluluti kya mũvĩla witũ va nthĩ ya Kenya. Tũtiane na kĩwanza kya mathaũ kya Nyayo Stadium, na ĩndĩ wĩvĩtĩkĩlya tũvũĩle yalatanĩ Ũlaya, vala lingi ya Premier nthĩ ya Ũngelesa ĩnambĩlĩlisye o nesa. Timu imwe syandĩkĩthya maũsũngĩo maseo, vala ingĩ syĩna